يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد. Вай сайцадар العرض والحساب дувцача метташка дӀаяхача урока. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа духьалкхетар вай хьадаьчул тӀехьагӀа даса долаш дола хӀама дар ер. العرض яхар лакха волча АллахӀа хьа Ӏамалаш хьагучаяхар да. Кхоана доагӀа долча къематдийнахьа хьога хаттараш. Ер даьдар аз, гешт даьд хьона, аьнна. Амма бакъда хьисаб яхар, сага Ӏамалаш ер хӀана дир Ӏа, аьнна, уже мунакъаша яр да. Лакха волча АллахӀа ле ший лаьцани. То есть хаттар, ер хӀана дир Ӏа, ер хӀана дир Ӏа, аьнна. Из хаьтта хилча, Ӏазап дергда, аьнна, цу сага. Шин тайпара да из: العرض والحساب. Лакха волча АллахӀа йоах ший сийдолча долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. Цу дийнахьа Ӏоувттаргда шо, йоах. ХӀаранега хоаттаргда цо даь долаш дола хӀама укх дунен чу. لا تخفى منكم خافية. Цхьаккха хургвац къайлавоалаш цу хана. Цо даь долаш дола хӀамаш гуш хургда наха. Ховш. Цхьаькха аятагахь: وعرضوا على ربك صفا. Лакха волча АллахӀа хьалхашка Ӏоувттаргба уж, мухӀараш долаш. То есть хӀара ший-ший мухӀарех хургва саг, ший даь долча къиношка хьежжа, ший тоабашца. Иштта хургба уж. لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة. Хьадаьхкад шо тхо долча тӀа, лакха волча АллахӀа. Оаха шо хьалха хьакхеллача тайпара, первый хьакхеллача тайпара. То есть первозданный вид долаш, укх дунен чу хьакхеллача тайпара, йоах, цӀена болаш хьакхелларгба уж нах. АллахӀа хьалхашка латташ хургба уж, шоашта боагӀа болаш бола бекхам дӀаэцаш. Цудухьа цхьаькха аятагахьа тахан вай дийшадакх: إذا زلزلت الأرض زلزالها, аьле оал-кх вай. Из аят ца ховш саг хургва аьнна хетац сона. بسم الله الرحمن الرحيم. Уж аяташ чакхдоалаш йоах: يومئذ يصدر الناس أشتاتا. Нах цу дийнахьа лакха волча АллахӀа хьалхашка Ӏоувттабича, أشتاتا, тоабаш йолаш. КӀезига а, дукхагӀа а, ший даь долаш дола къиношка хьежжа хӀара тоабанца хургва саг. Допустим, наха зулам даь волаш вола саг, наха зулам дечарца хургва. БидӀат леладеш вола саг, цунна ший тоабаца хургва из. Иштта тайп-тайпара тоабаш йолаш лакха волча АллахӀа хьалхашка Ӏоувттаргба уж. ХӀана аьлча, цар тӀакхаьчар доккха хӀама да. Лакха волча АллахӀа бӀаргаяйтаргья цар Ӏамалаш, хатта аьнна, оттабеш ба уж. ليروا أعمالهم, цар Ӏамалаш бӀаргаяйта аьнна царна. Укх дунен чу цар даь долаш дола хӀама. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. ТӀаккха укх дунен чу мискъал заррат миссел, из мискъал зарра яхар Ӏаламнаха маӀан даьд цун. Цхьаболчар аьннад, кора хьа дӀахьежачул тӀехьагӀа малхий зӀанараш хулий хьачуйоагӀаш. Хьа дӀахьежача, демилгаш хул гӀетташ лелаш, зӀамига долаш. Из я из, аьнна. То есть иззал зӀамига долаш дола хӀама тӀехьа дутаргдац лакха волча АллахӀа. Цо даь долаш дола дика хӀама дале, из Дала бӀаргадайтаргда цунна. Цхьаболча Ӏаламнаха аьннад, зунгат да из, аьнна, зӀамагӀа долаш, мискъал зарра аьлча. Иштта маӀан даь Ӏаламнах болаш ба. Цудухьа дика хӀама цо даь хуле укх дунен чу мискъал заррат миссел, то есть зӀамига, из хӀама миссел, Дала дӀабӀаргадайтаргда цунна из кхоана доагӀа долча къематдийнахьа. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Иштта из мискъал заррат миссел цо во хӀама даь хуле укх дунен чу, кӀезига мара дац цунна из хӀама, Дала дӀабӀаргадайтаргда цунна, цунах бекхам бергба цунна. Цудухьа цхьаькха аятагахь йоах лакха волча АллахӀа: فوربك لنسألنهم أجمعين. فوربك, аз хьа Даьлах дув буъ хьона, йоах. То есть АллахӀа шийх буъ ший дув. لنسألنهم, аз хаттане хоаттаргда хьона царга, أجمعين, массанега. Цхьа саг вутаргвац ца хоатташ. Амма бакъда тхьовра вай аьннача тайпара цхьаннена Ӏард хургья, шоллагӀчунна хьисаб хургда. Ӏард яхар цхьацца йолча Ӏамалашта мара хоаттаргьяц цунга. Атта чакхдаргда цун хьисаб яхар да из. Амма бакъда хьисаб аьнна вай ала доахке, цун маӀан кхетадеш хилча, ер хӀана даьд Ӏа, ер хӀана даьд Ӏа, вож хӀана даьдар Ӏа, ер даьдарий Ӏа яхаш, каждый хӀама хеттаргда цунга уже. Вот, шийца уже хӀамаш хиттар вий, цун Ӏазап хьокхалургда аьннад Ӏаламнаха. ТӀехьа хьадоагӀа из хьадис. عما كانوا يعملون. Цар леладаь долаш дола хӀамашта. Тахан валлахӀи хьисаб доацаш саг, дий хьона, лелаш ма вий. Тахан ший дегӀа саго хьисаб дац, цудухьа Ӏумар бин ХаттӀабах да-кх: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Шоай дегӀа мишта хьисаб де, шоашта хьисаб диллалехь, аьнна. Цудухьа дуӀа да-кх пайхамара хьийха, صلى الله عليه وسلم: اللهم حاسبني حسابا يسيرا. ХӀай веза хинна Даьла, Ӏа деш долаш дола хьисаб атта делахь са дегӀа тӀа. Атта хилийталахь сона из, яхаш. Цудухьа хьисаб хургдолга хьахайташ да ер хӀанз вай дешаш долаш дола аяташ. Дика да цун сифат, цун куц мишта хургда, пайхамара суннат тӀа хьоадаьд. Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, хьадийцад из хьисаб мишта хургда тайп-тайпара болча наха. Эггара хьалха Ӏайшата дийца хьадис хьоаду, имам Бухаречо дийца, Муслимо дийца хьадис да из. Ӏайшата кхетаде деза вай эггара хьалха, из мишта хиннай из Ӏайшат. Даьла Элчан сесаг, иман дилла болаш болча наьха нана, Даьла раьза хилва цунна. Шийна довзаш доацаш дола хӀама, ший бала боацаш дола хӀама, шийна ца ховш долаш дола хӀама ладувгӀаш хиннаяц из цунга. Бокъонца точно долаш, Даьла Элчангара хьадена бакъ долаш дола хӀама мара хьаэцаш хиннадац Ӏайшата. Иштта йоагӀар ер укх хьадисага хьоаеш. Цхьан дийнахьа пайхамарга ладувгӀаш багӀаш уж, фу аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «من حوسب عذب». Шийна хьисаб даь волча сага Ӏазап дергда, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Шийна хьисаб даь волча сага Ӏазап дергда, аьннад. Хьисаб даь волча сага яхар малав ва? То есть хаьтта, ер хӀана даьр, хӀара Ӏамал хоаттаргьяр ва из. Цунга уже ваха моттиг яц уже, хьисаб даьд цунна уже. ХӀана аьлча мунакъаша хиннай цига чу, хаьттад цунга, ер хӀана даьдар Ӏа, вож хӀана даьдар Ӏа, аьнна. Из бахьан долаш Ӏазап дергда цунна, аьннад пайхамара. قالت عائشة, Ӏайшата аьлар йоах тӀаккха: «أوليس يقول الله تعالى», лакха волча АллахӀа йоахаций: «فسوف يحاسب حسابا يسيرا». Аз атта дергда хьисаб. Дер хиннай, атта дергда аз хьисаб. Ма йоахий лакха волча АллахӀа кхоана къематдийнахьа бусалба наха. ТӀаккха пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «إنما ذلك العرض», из-м Ӏард да йоах. Ӏард яхар хьа Ӏамалаш хьога хьахьекха, къахетам беш чакхвалийтар лакха волча АллахӀа. ХӀара саг ховшаргва ше фу даьд. ХӀана аьлча цу хана харцде вӀаштӀехьдаргдац, хьа дегӀа маьженаш ховргья Ӏа леладаь долаш дола хӀамаш. Из фу дергда аьлча, сага баге дӀакъайла, дӀаваха мел йолча маьженаш хьалотаргйолаш дергда из лакха волча АллахӀа. Тахан вайна хала ма дий из представить де. Багенца мара мишта лув вай? Амма бакъда из хургда, إن شاء الله. «ولكن من نوقش الحساب عذب». يهلك аьнна да цхьан риваятага. Амма бакъда из ший Ӏамалаш хаьтта волаш вола саг вий, ер хьабӀаргайта, лакха волча АллахӀа къахетам баьр ма йий Ӏард даьр. Но хьисаб даьр лакха волча АллахӀа Ӏамалаш лаьрхӀар ва уже. Хьал ер даьдар Ӏа, ер даьдар Ӏа, ер даьдар Ӏа, ер хӀана даьр Ӏа. Вот цунна Ӏазап дергда йоах Ӏайшата. То есть Даьла Элча, Даьлера салот-салам хилда цунна, вайна Ӏомадеш ва, Ӏард де хьисаб яхар фу яхар да, нах тайп-тайпара хургболаш хилар кхоана доагӀаш къематдийнахьа. Цхьабараш, дий хьона, атта чакхбоалийтаргба лакха волча АллахӀа, цхьабараш болийтаргбац. Иштта хьахайташ да из. Цудухьа цхьаькха хьадисагахь йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «يجاء بالكافر يوم القيامة فيقال له». Къематдийнахьа хьавоалларгва йоах кераста саг. Хьал кераста наьха хьакъангахь йоах ер Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда цунна. Къематдийнахьа из хьавоаллача тӀехьа аргда цунга: «أرأيت لو كان لك ملء الأرض ذهبا أكنت تفتدي به؟» Ер лаьттан букъ тӀехьа хьаллизза хьайга дошо хилча, ганзаш хилча, тахан долаш дола ди дий Ӏазапах, кӀалхарвалара духьа дӀалургдарий Ӏа цунна михен, за выкуп яхар да из. ДӀалургдарий Ӏа ший мел долаш дола хӀама аьлча, فيقول: «نعم», лургдар аз. ДӀалургдар аз сиха. ХӀана аьлча чӀоагӀа хало я цунна тӀакхаьчар. ТӀаккха лакха волча АллахӀа аргда цунга: «قد سئلت ما هو أهون من ذلك». Цул аттагӀа дар хьога хаьттар, хьогара дийхар, кӀезига хӀама дар хьогара хьадийхар. Да мичад тахан къематдийнахьа саг дӀанийсвеннача тӀехьа лакха волча АллахӀа духьал дӀаэттача дӀадала дошо хургдац цунга, е дото хургдац цунга, е наха юкъера моттиг хургьяц, дезало пайда беш ди хургдац из. Хьаваьнна моттиго, тайпо, власть йолаш вола саг, цо тӀехьа пайда бе болаш ди дац из. ХӀара вар ший-ший дегӀ дехаш хургва велхаш цу дийнахьа, хӀана аьлча да воӀах удаш дола ди, йиша вошах удаш, нана ший бер Ӏокхувсаш, из бер ший дийца ховш, иззал чӀоагӀа хьайре болаш нах, иштта доагӀаргдолаш дола ди да из. Цу хьала тӀа хилча дӀалургдар аз, йоах цо, ший мел долаш дола хӀама. Ну, дац цунга из цу хана дӀадала. Хьадаь долаш дола дика хӀама мара хургдац сага цу хана. ТӀаккха: «قد سألتك ما هو أهون من ذلك». Хьога хаьттар кӀезига долаш дола хӀама дар аз. Фу дар из? «وأنت في صلب آدم», хьо хьай даь букъ чу хьо волча хана, то есть лакха волча АллахӀа Адам пайхамар кхеллача хана, عليه السلام, цун букъ чура хьадаьха деррига халкъ. Хьалха вайна дӀа мел байна, Даьла кхерий дӀа мел бийрзараш, тахан вай укх дунен тӀа дахараш, хьанчул тӀехьа хьахила мел везаш вола саг, берригаш хьаарабаьха, лакха волча АллахӀа хьикмат ма дий, Ӏилма да цунгахь, вайна хац из мишта хиннад. ХӀаранега чӀоагӀо ийцай, со вий шийна Даьла, аьнна. Ва хьо тха Даьла, чӀоагӀо ю оаха, хьона мара Ӏибадат дергдац оаха, аьннад цар. Хьона мара Ӏибадат дергдац яхар, лакха волча АллахӀ цаӀ вергва оаха хьо. Хьо ва тхо хьакхелла дезар, тхо доахаде дезар, тхона рузкъа лургдар, аьннад цар, чӀоагӀо яьй цар. «ألا تشرك بي». соца оаш ширк дергдоацаш. Даь букъа чу дохкаш а Адам-пайхамар. فأبيت إلا الشرك. ТӀаккха фу ду, хьавоалаваь волаш саг ма вий из, тахан хьисап деш латтар шийна. Юхакхийттар хьо тӀаккха, дунен чу ваьнначул тӀехьагӀа. Ширк дар Ӏа. То есть, лакха волча АллахӀаца новкъост техар цо. Цхьаькха риваятагахь доагӀа, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه. Цаӏ ма вац шух, лакха волча АллахӀо шийца къамаьл дергдолаш мара. ХӀаравар. Цхьа саг вусаргвац. ХӀаранега хоаттаргда. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀо хьо хьакхеллача, хьона рузкъа делча, хьона моттиг елча, вайна довзаш дола, вайна ца довзаш дола ниӀматаш хьона денна хилча, керастал даьд цу саго тӀаккха. Духьал оттаваьв из лакха волча АллахӀа. ليس بينه وبينه ترجمان. Цу шиннен юкъе перевод деш саг хургвац. Из хьахайташ да кхоана доагӀаш къематдийнахьа цхьа мотт бувцаш хургбола нах. Тахан укх дунен чу тайп-тайпара метташ дувцаш бола нах, хӀана аьлча, вай дӀа-хьа довзаш дола, لتعارفوا аьнна доагӀа аятагахь. Но дикагӀвар лакха волча АллахӀа малув гарга, АллахӀа гарга? إن أكرمكم عند الله أتقاكم. АллахӀа гарга эггара дикагӀвар ва чӀоагӀа Даьлах кхерар. Из ва лакха волча АллахӀа гарга дикагӀвар. Цудухьа лакха волча АллахӀо къамаьл дергда цу хӀаранега. Переводчик везаргвац царна юкъе. Иштта хургда хьал. Тахан мишта да вай? Кхыча къаман саг хьавеначул тӀехьагӀа цун мотт Ӏа кхетабеш ца хилча, цун мотт лебеш, хьа мотт лебеш вола саг веза-кх. Васита я из цу юкъе. Хьога маӀан дайташ. Ӏа дӀаяхар цо дӀакхетадергдолаш, цо хьаяхар Ӏа хьакхетадергдолаш. Иштта хургдац АллахӀа гарга. АллахӀа хьикмат долаш ва цу хьала тӀа. فينظر أيمن منه. ТӀаккха дӀахьожаргва саг аьттугӀара хьаштен. ДӀахьежача, فلا يرى إلا ما قدم من عمله. Ше цхьа хӀама луш хургвац, ше хьадаь долаш дола хӀамаш мара. ХьатӀагӀерташ цо мел яьжа Ӏамалаш хургья цун дӀахьежача. ДегӀамаш долаш хургья уж аьннад Ӏаламнаха уж Ӏамалаш. Тахан вай представить де ца могий. وينظر أشأم منه. Цул тӀехьагӀа аьтта оагӀорахьа дӀаверзаргва из, аьрда оагӀорахьа, левый оагӀорахьа. فلا يرى إلا ما قدم. Ше даь долаш дола хӀама бӀаргагургдац цунна. ТӀаккха аьтта оагӀорахьа дӀахьежача дика хӀамаш хургда, аьрда оагӀорахьа хьахьежача во хӀамаш хургда, во хӀамаш, соответственно, дукха хургда. Кхералургва-кх тӀаккха саг. ТӀаккха духьал дӀахьажа ма везий цунна, ше мича водаш ва. ТӀаккха фу йоах хьал, Даьла Элчано, Даьлех салам-моаршал хилда. وينظر بين يديه, ший хьалхашка дӀахьожаргва из, йоах. ХӀана аьлча дехьа, сехьа ваха моттиг йоацаш дола ди да из. АллахӀа малейкаш латтаргда хьона, эскар долаш. Гонаш даь, хьо меттаваргвоацаш цхьан метте. Всё, маьженаш хьалуш, мича гӀоргва хьо, фу дергда Ӏа? Иштта латташ ва хьо. فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه. Шийна духьал кхеташ йола жожагӀате бӀаргагургья цунна тӀаккха, йоах. Фу дергда ца ховш, дехьа хьежача, сехьа хьежача, духьал хьежача жожагӀате йолаш, хьайре волаш ва ха я-кх саг. ТӀаккха фу йоах хьал Даьла Элчано, Даьлех салам-моаршал хилда. فاتقوا النار ولو بشق تمرة. ЖожагӀатен цӀерах кхералаш, ах хурма сагӀа яле. Ах хурма. Хьажал, тахан вай хурма хьаийца, из ах яьккха, или цертеха ах яьккха дале бе дац из. Хьа сагӀа юхьанара дӀаелча, фу яхьа, цертеха хӀама йоагаяц аз, ма дий. СагӀа дӀаэца кӀезига хетаргья из. Но пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, из ах хурма хотя бы сагӀа яле, жожагӀатен цӀерах лоралелахь. ТӀаккха ах хурма хьога йийце фу де деза? ДӀаелла ах хурма яц, допустим. Иштта къе саг хила йиш йолаш ма вий. ولو بكلمة طيبة, е хоза дош аьле. ДӀадала сагӀа дац из. Да хоза дош аьлар яхар фу яхар да, допустим, хьо волча хӀама деха венав саг. Ахча деха венав-кх из. Тахан да хьога из ахча или дац хьога из ахча. Разный тайпара хьалаш долаш ма хулий нах. Цун яппараш ца еш, болх бе беза Ӏа хьайна ца вагӀаш. Е из де деза, вож де деза яхаш, цунга ца яхаш. Хьаьста-хьаьсте вахийталац, хьажал, сога дац. Хьал иштта да хьона, иштта да хьона, аьле. Да, цунга да хьона, цунга хатта хьайна, аьле. Хоза ала. Иштта хиннад цар адаб. Ӏали бин Аби ТӀалиба дийца хьадис да-кх. Ӏали бин Аби ТӀалиб волча венав цхьа саг хӀама деха аьнна. Веча Ӏали бин Аби ТӀалибас хиннадац цунга дӀадала цхьаккха хӀама. ТӀаккха аьннад цо цунга, цул дикагӀдар хьеха аз хьона, аьнна. Цу хьадисагахь Ӏаламнаха хьасан дарже да аьннад из хьадис. Ӏали бин Аби ТӀалиба дешаш йийхад цунна: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك, хьа васхол Даьла, кхоачам белахь сона Ӏа хьалуш дола хьанал хӀаманца, со нахагара из деха дезаш хургвоацаш. Кхоачам болаш хургволаш. Мел чӀоагӀа къе вале, миска вале, АллахӀа хьаденна долаш дола хӀамах беркат хилар да из сага уже. КӀезига дале, цох беркат хулаш, цох воахалаш саг. وأغنني بفضلك عمن سواك. Хьо воацача кхычунгара аз дехаргдолчох лоравелахь со, вӀаьхий велахь со, аьнна дехар. Хьажал, хоза адаб да из, Даьла Элчан сахьабечо хьехар ше волча хьавена волча сага. Сразу дац сога ахча, болх бе безар, из де дезар, вож де дезар ца яхаш цунга. Шортига из дӀавахийтар. Цудухьа «الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار» яхаш хьадис да цхьаькха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цу сагӀо къинош дӀадоаду шоана, хи во цӀи дӀайоаярах тара. Хий техача цӀи дӀайой, из мо дий хьона, оаш сагӀа даларо къинош дӀадоадеш да шоана. Цудухьа къинош доацаш саг вац, сагӀа далар дукха леладеш хила веза саг, уж къинош дӀадаргдолаш шийгара. ХӀана аьлча кхоана доагӀаш къематдийнахьа аьтта оагӀорахьа хьежача, цун къинош хуле, аьрда оагӀорахьа хьежача къинош хуле, духьал хьежача жожагӀате хуле, бӀаргаш латташ фу дергда цо? Ваха моттиг яц цун. Цудухьа цхьаькха хьадисагахьа: «يدنو أحدكم من ربه حتى يضع كنفه عليه فيقول». Лакха волча АллахӀа гарга варгва хӀаравар хатта аьнна шийга. Цо даь долаш дола хӀама хӀаранега хоаттаргда лакха волча АллахӀа: «أعملت كذا وكذا», ер-ер даьдарий Ӏа, укх дунен чу вахача хана? Даь дац аз оаларгда мичад цунна. ХӀана аьлча цу хана Ӏа из оале, оаларгдац хьона из. ХӀана аьлча шийдар гуш латташ хургда, хьадоаржадаь хьона хьалхашка луш хьатаптараш хургда полностью. Хьалуш меженаш хургья, оаларгдац. «فيقرره ثم يقول». Бакъдеш хургва из, цо хьа мел аьнна долаш да, АллахӀа хьа мел аьнна долаш да хӀама, хӀана аьлча АллахӀа цхьа хӀама зулам деш мича ва лакха волча АллахӀ. Ше мел долаш да хӀама хьадаьр ма дий цо, цо дӀадувцар. «إني سترت عليك». Хьона тӀехьа аз къайладаьккхад аз хӀама. Всё, наха аз хьулваьв хьо укх къематден чухь. «في الدنيا», дунен чухь. Хьажал, дунен чухь саг къинош хьадеш ва, даим цӀена къинош хьаду-кх саго. Лакха волча АллахӀа гуча ца воаккхаш из цу къинца. Дукхадараш да الذنوب الخوافي. Наха бӀаргаш доацаш долаш дола къинош. То есть хьонеи АллахӀа мара хац из, кхоалагӀа долаш дола иблис да из ховш, Ӏа уж къинош дерг. Кхы цхьанне сага хац, е хьа цӀагӀарча сага хац, е дӀахайша йолаш дац из, дӀахайтаргдац Ӏа сага. Амма бакъда долаш да уж. Уж къинош да уж цига дувцараш. «وأنا أغفرها لك اليوم». Тахан, эггара хала долаш дола ди дий ер, къематди. Тахан аз гешт даьд хьона, йоах лакха волча АллахӀа. Из бахьан долаш Ӏаламнаха хьоадеш къиссат да. Дуккхача Ӏаламнаха дийцад из къиссат. Из къиссат ший аслангахьа Къуртубечо яздаь тафсирагахьа доагӀаш да из къиссат. «كتاب التوابين» яхаш яздаьд Ибн Къудамат ал-Макъдисис. Дала гешт долда царех массарех. Цу чу хьоадаьд из. Амма бакъда Ӏаламнаха иснад даьд цу къиссата аьннад. Сразу оал вай, иснад даьд цунгахьа, достоверный йолаш. ХӀана аьлча из къиссат дукхагӀчар من الإسرائيليات лаьрхӀад. Хьалха дӀадаха долаш жайнаш дий, бану Исраил, царгара да из аьнна. То есть ахӀлул китаб болаш бола нах бий, иудейшкара хьадена къиссат да из аьнна. Из бахьан долаш дувца мегаргда, мегаргдац аьнна Ӏаламнаха юкъе хилаф эттад къиссат. Но цхьаболчар аьннад, наха кхерам балар духьа дувца мегаргда из къиссат аьнна. Къиссат да Муса пайхамарах дувцаш, عليه السلام. Йокъал этта, чӀоагӀа хала хиннай, сагала догӀа тӀадам Ӏо ца байташ наха, Муса пайхамар волча заман чу. ХӀама хьа ца йоалаш, ший мел хӀама юкъ хьайбаш хьогадан, нах цу йӀовхало хӀалакбаь, хи тӀадам сигалара Ӏо ца боагӀаш, е лаьттагӀара хьаара ца боалаш. ТӀаккха наха дийхад-кх: «Ва Муса пайхамар, иштта Ӏа лакха волча АллахӀага Ӏа дуӀа дори, хьо кхайкаре, хи тӀадам байта болаш тхона лакха волча АллахӀа, истискъаъ оал цох». Цудухьа вай умматагахьа машруӀ долаш да салатул истискъаъ. Лакха волча АллахӀа сигалара догӀа тӀадам байта болаш ламаз ду, специально ламаз да, салатул истискъаъ аьннад цох. Иштта хиннад цар, дийхад Муса пайхамара, дийхача аьннад лакха волча АллахӀа: «Аз сигалара догӀа тӀадам байта бац шоана, хӀана аьлча 40 шера шоана юкъе къинош деш саг хиннав», аьнна. ХӀанз а тӀехьа къа хьадеш хьавоагӀаш ва из 40 шера. 40 шу яхар 40 лет. Къинош хьадеш хиннав из саг. Из бахьанца догӀа дайтаргдац аз, аьннад. ТӀаккха доккха хӀама дий из. ТӀаккха Муса пайхамара аьннад дӀатӀавийрза нахага: «40 шера къа даь волаш вола саг хьааравал», аьнна. «Хьо бахьанца Дала сигалара догӀа тӀадам байтац вайна, Ӏазап лоаттаду вайна хьо бахьанца. Хьо хьаара ца валале, нах хӀалакхургба, лебба», аьнна. ХӀана аьлча цу йӀовхало хӀалакбергба уж, хьо саг бахьанца. ТӀаккха чӀоагӀа хьежав из саг, дий хьона, ше воацаш кхывола саг аравалар. ХӀама хой цунна, ше вувцар цига. Ший къинош даьрг хов цунна. Амма бакъда ше фу дергда ца ховш висача, дӀа-хьа хьежача саг хьаара ца воалаш висача, Даьллахь, со ва-кх укх вувцар аьнна, шийна тӀа йолаш йола джилбаб хиннай цар, ӀотӀакхийлла, хьай васхо вола Даьла, аьннад цо, 40 шера Со гуча ца воаккхаш, аз къинош деш а хье, ма витавий Ӏа со, аьнна. Тахан гуча ма ваккха Ӏа со укх наха юкъе. ХӀай Веза хинна вола Даьла, аз тоба даьд хьога, гешт де сона. Со гуча ца воаккхаш, догӀа тӀадам байт тхона, со гуча ца воаккхаш, аьнна, цо дийхача, дехьара-сехьара мичахьа йоагӀа ца ховш, дилдан латташ дола дуне, цхьаккха морх йоацаш, ӀотӀахьежа малх болаш, мичахьара йоагӀа ца ховш морхаш лохьаенна, хьаӀаьжденна сигала йоачаш этта, догӀа денад цига. ТӀаккха Муса пайхамара аьннад: «Из саг хьара мича ваьлар, — аьнна, — догӀа ма дайтарий Ӏа тхона, ва Даьла», — аьнна. Из саг бахьанца со ца даьдар аз шоана, из ца дайташ. Из саг бахьанца дайта дайтар аз шоана из догӀа, аьнна. ТӀаккха аьннад йоах Мусас: «Ва Даьла, хьа хьокха тхога фу саг ва из, хьаала сога из, малав из», — аьнна. 40 шера цо къинош деш хилча, дий хьона, гучаваьккха вац оаха цхьанне сага. Тоба даьчул тӀехьагӀа мишта воаккх оаха шоана из гуча, аьнна. Но Ӏаламнаха цигача джархь даьд, иштта къамаьлаш дийцад, хӀана аьлча пайхамараш гӀалат болаш бац, эггара хьалха кхетаде деза вай из. Из основа я из, пайхамараш гӀалат болаш бац. ТӀаккха Муса пайхамар варгвац, естественно, гӀалат, пайхамараш гӀалат болаш ца хилча, из пайхамар ма вий. Калимуллахь ва, лакха волча АллахӀо непосредственно шийца къамаьл даьр. ТӀаккха из иштта хилча, Муса пайхамара мишта оал лакха волча АллахӀага саг гӀалат ваккха аьнна, наха юкъе гучаваккха аьнна, лакха волча АллахӀо из къайлаваьккха волаш? Цу хьала тӀа хилча нийса хилац аьннад из къиссат Ӏаламнаха. Но дувца тоам болаш да аьннад Ӏаламнаха, наха кхерам де, хьехам хургболаш цунах. Цудухьа, вежарий, тоба де, хьаде деза саго, Ӏазап шийга далалехь, иншааллахӀ. Иштта да нашр ас-сухьуф яхаш йола понятие. Лакха волча АллахӀо ший сийдолча Къуръан чу хьоадаь, хӀана аьлча, сухьуф яхар фу яхар да, хӀаране тептараш хьахьокхаргдолаш хилар, цо яздаь Ӏамалаш а йолаш. Лакха волча АллахӀо йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. ХӀара сага цун кач хьалъиллад оаха, йоах, цо яь йолаш Ӏамалаш, цунца хургдолаш уж. ТӀаккха лакха волча АллахӀа хьикмат ма дий, вайна хац мишта оларгда кач. Ну, Ӏамалаш кач йоаккхаш хургья цун, ховш хургва уж, кач долаш хургда цун, ше мел долаш да хӀама. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Иштта хьаарадоаккхаргда оаха, йоах, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цун хьалхашка цун тептар хьадоаржадаь. Ше мел долаш, цо мел даь долаш дола хӀамаш гуш хургва из цу тӀа. Цхьа хӀама къайладаьнна хургдац цун. ТӀаккха укх дунен чу саг ма вахий, хоаттачо хаттар лу. Цхьавар 40 шера вах, 50 шера вах, 60 шера вах, 80 шера вах цхьавар. 90, 100 шера вах цхьавар. Цу хана мел даь долаш дола хӀама, денош, сахьаташ, минуташ, дукха хӀамаш ма дий саго деш. Из мел дола хӀама запомнить даь мичад саго. Е Ӏодеша велча, Ӏодешалургдац цунна уж хӀамаш. Амма бакъда лакха волча АллахӀо цу дийнахьа юха хьадийна ваь, гӀоттавергва из, из хӀама делургдолаш, хоалургдолаш. Довзаш, ховш хургва из дагадоагӀаш, ше мел даь хӀама. До секунды. Иштта хургда АллахӀа низ ба из. ТӀаккха хьалхашка хьадоаржадаьчул тӀехьагӀа цунга фу аргда лакха волча АллахӀа: اقرأ كتابك, хьай жай Ӏодеша, аргда. كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Тахан кхоачам болаш да хьона из Ӏодеша. Гургда хьа мел даь долаш дола хӀама. Цхьа хӀама къайладаргдац хьона. وإذا الصحف نشرت, аьннад оаха. Уж тептараш хьалха дӀа-хьа доаржадаьчул тӀехьагӀа наха хьалхашка. Иштта Суратуль-Кахф чу доагӀаш аят да, дуккхача наха ха дезаш. Лакха волча АллахӀо йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ووضع الكتاب. Хьалхашка жай Ӏодулларгда, йоах, хӀаранена. Хьалхашка жай Ӏодиллачул тӀехьагӀа: فترى المجرمين مشفقين مما فيه. Хьона гургба хьона, йоах, преступленеш деш болаш бола нах бий, къинош деш болаш бола нах, наха зуламаш деш бола нах, лаьттан тӀа бохам оттабеш болаш бола нах, уж гургба хьона, йоах, хьайре болаш, кхераш болаш. Из фуд ца ховш. Сов чӀоагӀа цо кхерабаь. ХӀана аьлча шоаш даь хӀамаш ма дий царна гуш дараш. Шоашта фу хургда хов царна гуш латташ, Ӏазап да царна дӀа хьатӀадоагӀаш. ХӀана аьлча хьацар колдал кхехкаш боахкаш нах ба уж. ويقولون يا ويلتنا, ва даькъаза далла тхо, яхаргда цар, йоах, цу дийнахьа. ХӀалак хилва тхо. ХӀана аьлча, даькъаза хьо ваьлча, хьо хӀалак хилча лерг ма вий хьо. Валар доагӀаргдац хьона цига чу уже, цӀа хиннад хьона валар. Хала деций, вӀалла дӀадаргдоацаш дола Ӏазап, вӀалла дӀадаргдоацаш дола де, даггара хьацар колдал кхехкаш воаллаш, Ӏазап Ӏовшаш воаллаш саг. Цо йоах из, даькъаза валла со, фу дергда хац цунна ший. ما لهذا الكتاب. Фу жай да ер? Мичахьара денад ер жай? لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. Е зӀамига, е доккха цхьа хӀама мишта дитад укхо, укхо цхьа ца яздеш, укх жай тӀа, е фу жай да ер яхаш. Тахан гӀулакх возмущаться деш нах. Хьа царех бехк баьккхачул тӀехьагӀа: хӀа, чӀоагӀа праведный ва ер хӀанз, шийга хьажа везар ер, аьле. Цига чу оаларгда мичад, цига чу Ӏа даь хӀамаш ма дий. Хьо ва цу тӀа вувцаш вар. Хьога хьалуш да уж жай цу дийнахьа. إلا أحصاها, лаьрхӀа долаш мара. ЗӀамига доккха цхьа хӀама дитаргдац лакха волча АллахӀа цу тӀа, лаьрхӀа долаш мара. Ше мел долаш да хӀама, долаш хургва, ховш, ше, примерно ше ӀотӀахьаьжча ховш хургва, ше мича кхоачаргва. Каждый вар. ووجدوا ما عملوا حاضرا. Шоаш даь долаш да хӀама корадоагӀаргда царна цу жайнашка. Баха моттиг хургьяц цар, ца хайча. ТӀаккха фу йоах лакха волча АллахӀа: ولا يظلم ربك أحدا. Хьа Даьла вац хьона, йоах, цхьаннена зе деш, е зулам деш. Хьажал, из мала хьикмат да аьннад Ӏаламнаха. Из Ӏа мел долаш да хӀама дӀаяздир. ХӀана аьлча аят ма дий: لا يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Цхьа саго дош ма аргдац, Ракъиб, Ӏатид долаш мара, дӀаяздеш. Цо мел оалаш да хӀама, оалаш да хӀама, хьадеш да хӀама, из къа долаш да хӀама дале, маьл болаш да хӀама дале, шийна дӀаяздергда цунна. Цудухьа деррига долаш хургда цу тӀа. Сенна деш да, йоах Ӏаламнаха, лакха волча АллахӀ зулам деш воацилга хьахайта. Хьона кхоана бӀаргадайтаргда уж. ХӀана аьлча ховргда сага зулам деш воацилга. Хьалхашка да ден жай Ӏадлатт хьона, деррига дагадоагӀаш ва хьа мел даь долаш да хӀама. Харцо юсалургья хьона цигача. Бакъле веза хьа цигача. Цудухьа йоах лакха волча АллахӀа: فأما من أوتي كتابه بيمينه. Аьтта оагӀорахьа ший жай хьакховдадаь волаш вола саг вий, то есть хьалхашка оалда кховдадаьр ва из, аьтта оагӀорахьа хьакховдадаьр. فيقول, цунга аргда йоах, цо аргда йоах: هاؤم اقرءوا كتابيه. Ӏодешал ер са жай, хьажал мишта дика да ер, мишта хоза да ер. Ма цӀена Ӏамалаш я оаха яздаьраш. ГӀадваха хургва из, ше мича кхоачаргва ховш. Наха юкъе хваста ца деш. Лакхаволаш. Коралаш еш наха. Къахьийгад аз яхаш. Лакха волча АллахӀа къоабалдаьд са ер яхаш. ГӀадваха хургва из цу дийнахьа. Сагото хургьяц цунга яхар да из. وأما من أوتي كتابه بشماله. Амма бакъда аьрда оагӀорахьа жай хьакховдадаь волаш саг вий, левый оагӀорахьа. فيقول, цо аргда йоах: يا ليتني لم أوت كتابيه. Ва декъаза вал со, данз далар сона ер жай. Ма кховдадаь далар сога ер, аьнна. Цун тӀехьашка да хьакховдадергда йоах Ӏаламнаха. С левой стороны только тӀехьашка да. Разница: аьтта оагӀорахьа кховдадечун, правый оагӀорахьа кховдадечун. Хьалхашка да кховдаду, аьрда оагӀорахьа кховдадар вий, тӀехьашка да кховдаду. Иштта доагӀа аьннад Ӏаламнаха, хьикмат иштта да цун аьнна. Цудухьа лакха волча АллахӀа ший жай хьакховдадаьр аьтта оагӀорахьа хилва вайна юкъе хӀанз. То есть правой стороны жай хьакховдадаьчарех хилда вай. ХӀана аьлча аьрда оагӀорахьа вайна жай хьакховдадай, ираз дайнад вай, вайна ца хой. Цудухьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дийцад из хьисаб мишта да. Из жай хьакховдадар мишта да, из نشر الصحف, жайнаш хьадоаржадаь, хьона хьалхашка хьахьокхар мишта да. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: يدنى المؤمن من ربه حتى يضع على كنفه. Тхьовра хьоадаь долаш да хьадис да ер. Лакха волча АллахӀа гаргавергва иман дилла волаш вола саг. Гаргавергачул тӀехьагӀа, فيقرره بذنوبه, ше даь долаш дола къинош дий, цунца хьачӀоагӀдергда цо, подтвердить дергда цо из ше даь долга. ЧӀоагӀо ергья цо, даь-м даьд аз, ер даьд аз, ер даьд аз, ер даьд аз, аьнна. تعرف ذنب كذا, ер довзий хьона тӀаккха, аргда цунга, ер довз сона, ер довз сона, ер довз сона, ер довз сона, деррига хьабакъдергда цо, ваха моттиг хургьяц цунна. ТӀаккха أغفرها لك اليوم. Тахан аз гешт даьд хьона къиношта, аргда лакха волча АллахӀа. Хьажал, дукха къинош ма дий цига, ер даьд, ер даьд, Ӏарда из вай тхьовра дийца долаш да. Хьагучадаьхад цунна, ер даьд, ер даьд, ер даьд. Но аз гешт даьд хьона, йоах лакха волча АллахӀа. ХӀана аьлча, ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة, яхаш хьадис да-кх вайна довзаш Пайхамара дийца. Бусалба саг къайлаваьккха волаш вола саг тахан дунен чу. Къа деш волаш лаьца вий Ӏа бусалба саг? Наха юкъе из гӀор ца воаккхаш, ирча ца воаккхаш, цун сий доа ца деш, из къайлаваьккха тахан, цунна насихьат даь, цунга тоба дайта, из нийсача новкъа тӀа Ӏа дӀавахийта вале, кхоана лакха волча АллахӀа къайладоаккхаргда хьа къинош, бӀаргадайтаргдац. Тахан хьо гуча ца воаккхаш ма тавий лакха волча АллахӀа. Къинош каждый вар ма вий деш. Вац со яхар харцлу. ВаллахӀи, лу-кх. ХӀара саго къинош долаш. Иштта хургда. ТӀаккха дика хӀамаш бӀаргадайтаргда цунна, цо даь долаш да. Амма бакъда юхе бисачарна шоай даь долаш да кераста хӀамаш дий, кераста нах ба цига бувцараш. Кераста хӀамаш яхар, имеется в виду, куфр дий цар даь долаш да. Лакха волча АллахӀа Ӏа ца таӀар. Цо ма де яхаш дола хӀамаш цар хьадар. Хьарам хӀамаш леладар. АллахӀаца керастал дар. Уж хӀамаш дӀабӀаргадайтаргда. Цул тӀехьагӀа царга фу аргда? هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. Уж ба уж шоай АллахӀа тӀехьа, шоай Далла тӀехьа харцо йийцараш. Тахан ба-кх вайна Дала хьарам даь долаш дола хӀама хьанал деш дийша нах. Ер хьарам да шоана, йиш яц шоана ер, иштта да шоана, Дала, Даьла Элчано йоах шуга аьлча. Уж шоашта ховш из хьарам долга баха-бахе, из хьанал дергдолаш вола дийша саг хьалахе, цунга хьанал дайт цар из. То есть, в переносном смысле аьлча, омологация я-кх из, хьона разрешать деш да-кх из хӀама, хьога хьадайташ из. Из хьадайташ дийша нах ба тахан болаш, харцо луш. Цудухьа Ӏайшата дийца риваят да, Даьла раьза хилва цунна: قلت يا رسول الله, аз аьлар йоах, ва Даьла Элча, هل يذكر الحبيب حبيبه يوم القيامة؟ Кхоана дагӀа долча къематдийнахьа хургвий шийна дукха везаш вола ший бусалба воша вале, ший цӀагӀара саг вале, ший сесаг яле, из дагавоагӀаш, из дагавохаш кхоана къематдийнахьа? ХӀана аьлча, из цо маца аьннад, да воӀах удаш хилча, нана ший бер Ӏокхувсаш хилча, шийгара хӀама дехар кхераш, каждый вар иштта хургва цу къематдийнахьа аьлча. Хаьттад пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Ӏайшатас. قال, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: يا عائشة, ва Ӏайшат, иштта хиннад пайхамара услуб, метод иштта хиннай цун. Эй, аьнна, дӀакхайкавий вай. Ва Ӏайшат, аьнна, дӀакхайкав пайхамар цига. ХӀана аьлча из да хьахайташ. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цун интибахӀи, цун хьатӀаверзар, внимание цун хургйолаш. ХӀана аьлча дӀаяхаш да, цӀа мара оалаш хиннадац Даьла Элчано. Из дӀаалар дӀаэцадеш хиннаб уж. Иштта хиннад из. Суннат а, хӀаьта лакха волча АллахӀа Ӏодоссадаь долаш дола вахьи. أما عند ثلاث فلا, кхаь моттигашка дац хьона. Цу хана дагавохаш хургбац хьона нах. Шоай цӀагӀара саг а, е шоай дукха везаш вола саг а, тахан хӀара вар ва дукха везаш саг а хул цун, цӀагӀара нах саг хул цун. Цо цхьанна хӀамах дий хьона вохкаргвоацаш саг хул цун везаш. Иштта ба. Ну, кхоана къематдийнахьа хургбац уж. Иштта хургба уж. Кхаь моттигашка хургбац хьона уж йоах. أما عند الميزان فلا حتى يثقل أو يخف. Мизан тараза тӀа Ӏамалаш узача хана дий сага, цун дика Ӏамалаши, цун во Ӏамалаши, цу хана дагавохаш хургвац хьона шийна дукха везаш вола саг а, ший цӀагӀара саг а. ХӀана аьлча цун дагадоалар фуд, уж цо яь йолаш йола во Ӏамалаши, цо даь долаш дола къинош хьакортадалар кхераш хургва из, дика хӀамаш дий хьона цо перевесить дар. ЧӀоагӀа кхераш латтаргва из. ХӀана аьлча цу юхе латтараш хьай дика хӀамаш дац хьона яхаш, дехаш латта ма бий цун. Со хьа гаргара ма варий. Вай шиъ дукха дезаш ма дарий яхаш. Цу хана хургдац. والعياذ بالله, Дала лорадолда вай. Хургдац хьона йоах цу хана. أما عند تطاير الكتب. Кач жайнаш хьалохка ха йий вай тхьовра дийца долаш дола Къуръан чу хьадаь. Цар даь долаш дола хӀамаш тӀадолаш таптараш хьалохкача хана наха. Цу хана коравоагӀаш саг хургвац, цун гаргара саг е, дукха везаш саг е. Хьажал, Даьла Элчано йоах из, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: إما يعطى بيمينه وإما يعطى بشماله. Или же, тхьовра вай дийцача тайпара, правый оагӀорахьа хьакховдадергда цунна из жай, или же левый оагӀорахьа хьакховдадергда цунна йоах. То есть из кач хьалъолча хана кховдадеш дар да из жай. Цу хана гуш хургвац гаргара саг е, дукха везаш вола саг е. КхоалагӀа йоах Даьла Элчано: وحين يخرج عنق من النار. Хьажал, дукха гаргара нах бахаш ма йий жожагӀате чу, лакха волча АллахӀа къахетам ца беш. Амма бакъда цу жожагӀатера уж арабоахача хана дий, лакха волча АллахӀа из мукъа витача хана цу жожагӀатера, юхе биса нах гуш хургвац из. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа ший къиношта ваьга, из къахетам бе хьаравоаккхаш ма вий из, ше даь долаш дола къиношка хьежжа ваьга-ваьга. Цу хана гуш хургвац хьона из йоах. Хьаравоаккхача хана цу чура. Уж кхо хьал дийцад Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, хьадис даьхад на самом-то деле. Имам Ахьмада, Абу Давуда дийца хьадис да из. Хьадис сахьихь да. Цудухьа мизан тараза хилар хьоадаьр вай цу хьадисагахь. Из мизан тараза долаш хилар. Иштта лакха волча АллахӀа ший сий долаш долча Къуръан чу из хьоадаь хилар. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа хьоадаь долаш дола хӀама Даьла Элчан суннатагахь доагӀаш да. Иштта да ер дин нийса долаш. Цхьаккха хилаф яц укхаза, разногласие яц укхаза. Е шийла духьал долаш, харца долаш хӀамаш дац укх дингахь. Нийса дин да ер, юкъера дин да ер. Лакха волча АллахӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. Кхоана доагӀа долча къематдийнахьа нийсхо еш дола таразаш дий, Ӏооттадергда оаха йоах. То есть мизан тараза да из. ХӀаране Ӏамал оза аьнна. فلا تظلم نفس شيئا. Цхьан хӀаманца зе дергдац йоах цхьан дегӀа цу дийнахьа. ХӀана аьлча, وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها. Нагахьа санна цо мискъал заррат миссел кӀезига хӀама да-кх цо даьр деце, из цо хьадаь хуле, из дӀа-хьа хьадоагӀаргда тхо цу тӀа, йоах, цу тӀа оза аьнна. То есть пылинка миссел йолаш Ӏамал цо хьаяь хуле, из озаргья оаха цу тӀа, яхар да из. Ӏа тӀатохаргдац оаха, тӀера доаккхаргдац оаха, озаргья оаха цун Ӏамал. وكفى بنا حسيبا, кхоачам ба-кх тхона тӀехьа хьисап дар. ХӀана аьлча хӀара дийнахьа хьисап дергдолаш хилар хьакхеташ да из. Цхьаькха аятага йоах: والوزن يومئذ الحق. Цу дийнахьа Ӏамалаш озаргйолаш хилар, мизан-таразаш долаш хилар бакъ да шоана, йоах лакха волча АллахӀа. فمن ثقلت موازينه, ший тараз дезденна волаш вола саг, فأولئك هم المفلحون, уж ба хьона, йоах, кортабаьннараш, кӀалхарбаьннараш, даькъала хиннараш. Сенца дезденна? Дика Ӏамалашца. То есть во Ӏамалаш хиннай, дика Ӏамалаш хиннай, но дика Ӏамалаш перевесить яьй во Ӏамалаш. Цига гӀадгӀоргва саг. Боккха ха хургба цунна из цу дийнахьа. Амма бакъда тараз дайденна вувц тӀаккха сразу. ومن خفت موازينه. Ший тараз дайденнар. То есть во хӀамаш перевесить даь дика хӀамаш. Дика хӀамаш дайденна, кӀезига долаш. Е вӀалла доацаш хила йиш ма йий саг. Во хӀамаш хьадаь. فأولئك الذين خسروا أنفسهم. Уж шоай дегӀамаш хӀалакдаьраш ба хьона, шоай дегӀамаш кӀалдитараш. Шоашта даьд цар зулам. АллахӀа зулам дергмачад цар, е зе дергдац цар АллахӀа. Шоай ба цар хӀалакбаьраш, шоай дегӀамаш да цар хӀалакдаьраш. في جهنم خالدون. Уж ба хьона, йоах, жожагӀатен чу даим цӀена боагӀаргбараш. То есть خسروا أنفسهم яхараш, Даьлаца ширк даьраш ба цига бувцараш. АллахӀа новкъостий бийтараш ба цига бувцараш. АллахӀаца керастал даь болаш бола нах ба цига бувцараш. АллахӀаца ца тийша болаш бола нах ба уж. АллахӀагара хьадена долаш дола хӀама къоабал ца даь болаш бола нах ба уж. Тайп-тайпара анваӀаш ма дий куфра, ширка. Уж ба цига бувцаш бараш, Ӏаламнаха хьоабаьраш. Цудухьа дуккхача наха хайча бакъ долаш да, тахан саг чӀоагӀа ва аьле оал. Геттара заниматься деш ва из, дегӀ долаш ва из, латаш ва из, тохаш ва из, ахча да цунга. ЧӀоагӀа ва-кх из аьле оал-кх наха. Хьажа, дин долаш вий из, динах чӀоагӀа вий из, Даьлах кхераш вий из. ЧӀоагӀа ва из просто, чӀоагӀа вац из лакха волча АллахӀа. ХӀана аьлча, فأولئك الذين كفروا بآيات ربهم, хӀана аьлча, уж лакха волча АллахӀа Ӏодайта долаш дола аяташца керастал даь ба дукхагӀбараш. Тахан вай да-кх дий хьона дӀа бои без правил, М1, однет миллион хӀама, UFC, хьежаш да-кх вай, дагӀаций? Тысячалетараш кераста нах ба дукхагӀбараш. О, из чӀоагӀа ва, чӀоагӀа техар цо, чӀоагӀа латт из. Ай, субхьаналлахӀ, кераста саг ва из, мишта теша хьо цох? Мишта хет хьона из чӀоагӀа? ХӀана хетац хьона пайхамар, асхьабаш, е дин Ӏооттадеш къахьийга болаш бола? Даьла Элча хӀана хетац хьона? Дин хӀана Ӏомадац Ӏа хьай дезал? Даже бераш тӀехьа лела футболкаш тӀа яздаь, UFC е, М1 е, футбольни командаш е, цох теша-теша, из хоза хеташ из. ХӀана аьлча, العولمة الغربية аьннад цох Ӏаламнаха. Ӏавлама гӀарбия яхар западная глобализация оал цох, эрсий аьлча. То есть цу призма йий шоай глобализация, цунца мерза ду цар тахан шоай леладеш дола куфр, шоай леладеш дола хӀама, шоай бутт, шоай Ӏадаташ. Тахан примерно дий хьона кераста наьха тӀадувхар хоза хета болалу нах, бусалба нах. Цар леладеш долаш дола Ӏадаташ, день рождения, Хэллоуин, Новый год, уж хӀамаш тахан долаш да бусалба наха юкъе, царна дезий, ца дезий. Тахан доагӀаш да уж. Хоза хетийт уж. كفروا بآيات ربهم ولقائه. Даьла аяташца керастал дир цох, АллахӀа духьалкхетара керастал даьд цу наха. Фу йоах тӀаккха? فحبطت أعمالهم. Цар Ӏамалаш йоаергья аз, йоах лакха волча АллахӀа, йохаергья аз цар. Къоабалдергдац цар цхьа хӀама. Цар цхьа хӀама. ХӀана аьлча, основа тавхьид дар, асл да из, асл Ӏибада. Лакха волча АллахӀа Ӏа ца вай Ӏибадат дагахь, Ӏибадат къоабалдаь дӀаэцаш дац. Значит, из ца хилча, цо хьа мел деш дар дайна дӀадаьнна да. ТӀаккха дӀаваха кхы хьадеш къинош ма дий цун, керастал ду цхьаволчо. Тахан керастал дац яхар харц ду. Керастал деш нах ба. Цудухьа со вий хьогӀ царна юкъе аьнна, уйла еш хила веза саг. Со вий хьогӀ царна юкъе аьнна. Фу йоах тӀаккха лакха волча АллахӀа: «فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا». Кхоана доагӀача къематдийнахьа оаха дозал соцадергдац царна, йоах, цу тарза тӀа. «هباء منثورا» аьнна цхьаькха аятагахь. ДӀа прах хайнай дӀайодаш йола. Дом бий, фу теш дӀабутт из хатти. Из мо цар даь хӀамаш гӀайтта дӀагӀоргда, йоах. Тахан дукха ба-кх леташ ба, борецаш ба, футболисташ ба, актёраш ба, режиссёраш ба, пожертвованеш еш, благотворительностью заниматься деш. Да, Африке дий хьона, дукха хӀамаш дукха цар даций. Амма бакъда лакха волча АллахӀагара пайда дац из, къоабалдергдац цар из. Миллионами ахчаш ма дий цар дӀаухараш, деций? Къоабалдаь дӀаэцаргдац. Иштта ва бусалба саг ва со яхар. Кераста долаш дола хӀамаш хьалеладеш, нагахьа санна дий хьона, сагӀаш телаш из вале, цун сагӀа къоабалдаь дӀаэцаргдац лакха волча АллахӀа. «إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا». Лакха волча АллахӀ цӀена ва, цӀенадар мара къоабалдеш вац лакха волча АллахӀ. МоллагӀа долаш дола хӀама къоабалдергдац лакха волча АллахӀа. Уж доацаш кхыдолаш дола аяташ хьоадаьд. Цудухьа хӀанз Ӏочакхдоалаш хьадис хьадергда вай. Ер хьадис хайча бакъ хет сона дуккхача бусалба наха. Потому что бусалба нах, не только бусалба нах, берригаш нах бе-бе болаш кхеллаб лакха волча АллахӀа, тайп-тайпара болаш. Цхьавар дегӀ чӀоагӀа долаш ва, цхьавар кӀезига эсала ва, цхьавар Ӏилма долаш ва, цхьавар рузкъа долаш ва, цхьавар сибат денна ва Дала, цхьавар денна вац. Иштта тайп-тайпара хьалаш долаш ба нах. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа зувш болаш, уж тахан низ болаш бараш, уж рузкъа долаш бараш, уж тӀаотта йиш йолаш болаш ба нах, тӀаэтта тахан низ боацаш ба, беспомощный болаш болча наха, цар гӀо дергдолаш, иштта даьд из, дой хьажа аьнна цар. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа зем боаккхаш ва. «ليبلوكم أيكم أحسن عملا». Шо зувргдолаш дикагӀа Ӏамал еш шух малагӀа ва, цӀенагӀа Ӏамал еш вар. ХӀара вар зем боаккхаш ва. Цудухьа хьадис да Ибн МасӀуда дийца, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд. Ӏабдуллахь ибн МасӀуд Элчан сахьаби ва, факъихӀ ва, фикъхӀ ховш. Цу заман чухь цул чӀоагӀа хинна вац, иззал чӀоагӀа саг хиннав из. ТӀаккха Даьла Элчан асхьабаша фу даьд? Даьла Элчано аьннад Ибн МасӀудага: «Валел, аьннад, хьатӀаваьле, из дегӀа вей волам дар, из кадай волам дар. ХьатӀаваьле цу гаьна тӀара хьаяккхал сона из хӀама», аьнна. Цхьаболчар йоах, хурма хиннай из, хурмага хиннай из. Цхьаболчар йоах, сивак яккха аьнна хиннад цунга Даьла Элчано, арак яхаш гаьна тӀара. Иштта риваяташ денад. ТӀаккха хьатӀаваьлча цун насташ бӀаргаяйнай пайхамара асхьабашта. Эхь висача пайхамара асхьабаш мишта хиннад, ломаш ма хиннадий. Доккхий дегӀамаш долаш, низаш долаш, мочамаш йолаш. Бокъонца бусалба нах уж хиннаб. Царгара эца беза хьа, тахан дӀа хьахьокхаш болаш бола, е бусалба бий, кераста бий ца ховш болча нахагара дий хьона оамал хьа ца эцаш, Даьла Элчан асхьабаш мишта хиннаб, царгара эцаш хила еза хьехам, образ жизни уж мишта хиннаб. ХьатӀаваьлча Ибн МасӀуд белабеннаб-кх цун настах, зӀамига хиннай цун насташ, зӀамига йолаш, бийраш санна, къега-къегаш. ТӀаккха гӀийла хиннав из чӀоагӀа. ТӀаккха бела-белаш, борд-бордех дий хьона, шоайла бувцаш баьхкаб-кх уж. КӀезига хеташ баьхкабац уж, хоза хеташ баьхкаб уж. Из Ибн МасӀуд. ТӀаккха пайхамара фу аьннад: «أتعجبون من دقة ساقيه؟» Ай, цецдувлаш да шо, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цун насташ готта яр яхаш. Сенах дела шо яхар мо. «والذي نفسي بيده». Са дегӀ бе долча АллахӀа дув буъ аз, аьннад лакха волча АллахӀа, Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда. «لهما في الميزان أثقل من أحد». Мизан тараза тӀа уж диллачул тӀехьагӀа дий, уж ши ког цун, шо делаш долаш дола настараш, Ухьуд лоам бий цул безагӀа ба шоана уж. Цудухьа вай аьларий: «فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا». Кхоана доагӀаш къематдийнахьа цхьаккха тайпа дозал дергдац цу наха лакха волча АллахӀа. Яйна хургья из дӀа, фу тӀера дам дӀабоде тӀера, из мо бей болаш хургба уж, цар хьадаь долаш хӀамаш хургда иштта. Тахан дунен чухь тхо ломаш да яха болаш бола нах. АллахӀа гарга лом хиннад Ибн МасӀуд. ЗӀамига дегӀ долаш вале, гӀийла вале, зӀамига наст йолаш вале. Тахан вай дий хьона, хьадӀахьежача дий хьона, де дӀаварна сухожилие ва дий хьона, цхьаккха хӀама хьатӀаялац цун. ГӀийла ва из. والعياذ بالله, бусалба сага мишта оал, дрищ я из аьле. Мишта оал из? Мотт кӀалтӀабалар тамаш йолаш хӀама да. Реально, уж мо къамаьлаш деш нах ба юкъе тӀаккха. Ший къа дой ца ховш да тахан саго къа. Сага дог а дохаду. Пайхамара сразу, صلى الله عليه وسلم, нахьи даьд царга из аргдоацаш. Ӏаламнаха зажар оал укхунах. Хьахайташ, АллахӀа гарга из мел веза ва. Цудухьа кхоана доагӀаш къематдийнахьа йоах Даьла Элчано: «إنه ليأتي الرجل العظيم السمين يوم القيامة». Кхоана доагӀаш къематдийнахьа хьавоалавергва йоах чӀоагӀа волаш, низ болаш, шера белаш йолаш. Хьа наха бӀарахьежача дий, укх саго хьахетаргахьа дий хьона, кхо шод бергбар сох, ах воккха ва со аьнна хеташ, иззал чӀоагӀа воккха саг. ДегӀамаш долаш. Тахан болаш бий цу тайпара нах. Хьавоалавергва из къематдийнахьа. «لا يزن عند الله جناح بعوضة». Ӏа комари ткъам бий, зӀамига ба-кх из, вообще бей ба-кх из. Ӏа фу тӀера гӀатте дӀагӀоргбар из. Из мисал тӀехьа цунна дозал доацаш, вес йоацаш, авторитет йоацаш, иззал пайда ма воацаш яхар да из. АллахӀа вей ваь, сийсаза ваьккха. Иштта хьавоалавергва из саг кхоана доагӀаш къематдийнахьа. ТӀаккха Ӏа деша аьлар йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда: «فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا». Лакха волча АллахӀа дергдац царна цхьаккха тайпа дозал. Бей хургба уж. Цудухьа цхьаболаш бола нах хеттарлу наха дӀабӀарахьежача. Къамаьла шера болаш, кора сонта болаш, сом эппаза киса доалаш, тӀабувхача гӀирса дий хьона бӀаьхий болаш, хьо нах бӀаргабайначул тӀехьагӀа. Вай аьнна хет-кх хьона уж нах дий хьона, цар хьадувцаш дола къамаьл ма чӀоагӀа дий хьона, денна-кх царна из Дала. Царна шоай хьинарах хиннача санна ма хетий из. Къуръан чу аьннад царех хьалаотта латташ дола хенаш дий, Хенаш доккхий, дахчан хенаш да-кх, брёвнаш эрсий Ӏаьдала аьлча. Уж мо хетаргба хьона уж, аьнна. Царех цхьа хий хьона Ӏаткхийте, оачаргволаш. Иззал чӀоагӀа хет, иштта куц даьд царна лакха волча АллахӀа Къуръан чу. Иштта хургба уж, амма бакъда цхьаккха тайпа дозал дергдац царна лакха волча АллахӀа. Укх дунен чу иштта уж хинна бале а. ХӀана аьлча ший хиннача сурта ца битте хьагӀоттаргвий кхоана къематдийнахьа саг. Хьа дийна бе. Лакха волча АллахӀа царех ма долда вай. Лакха волча АллахӀа вай Ӏамалаш дӀаийцачарех, вай тоба даьчарех долда. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.